Sizlerge бүгін Тұрарсыз Жөмбетей атамыздың Апаке деген поэмасынан көркем оқып берейін. Федерал үкімет университетінің бірінші курс студентімен аты жөнін Асалбек қалды. Алыс жақта жүрген болчық қалды. Апам ұру деген ұқыпқа барды. Шашқалықтап тыншын кетіп заматта. Билбей қалды. Қандай айна. Келдің еле. Арам қырпыш құраққа, сызып арам, сен жашаған тұраққа. Қаттылыға бар, адай атма земде, қоңыз болу, кері алып бұлақ. Жан талашып, басып келем қырып-қырды, маң болғандай, тыштап кезген жылбырды. Чеңтелгендей, қамчысына қамчырып, жеңіктіре, жаздандырмын қорғырды. Үй алдында, елдер қалған тоқтыш. Менде қачан, келектешіп жоқтыш. Апам арам, шыдап жатқан Құрбайбы, қолыңа сөз айту қалыштыш. Солып, чалқы тиген ұраңдай, көзіңді отты түрді ұраңдай. Оны алақтап, арға таппай жатсың, алтын, қырсын күшіп. Азырды, ичке атамайым. Аңдалуым, өзін аран қарманды. Айтам дедің, кересіңді көз чайдам. Аға бiro, табалғандар. Bir mal başım, min tarafka ıkladı. Söz aytқандай, bir okta şıkpa. Akırında berinden ağarıp, Apam çirkin, tümörü kovukladı. Çevirelde karanlığın bağrısı, kamça kişi soğuktan karaçı. Calgız koyup apam önündü. Cihazdan kaşıp, bulavar karaçı. Acıştı, algı sıktın cahat. Sınıp kalgan sınata durgan attı. Ölgün günden beri mınca boldu sep. Öte baştay, ayçıldan sanat. Takdır geldi, alıp gidip gerekti. Almaştırıp verip koyup bölüktüm. Ama senin alt boynunun orduna. Uğulum şu kucakladı terekti. Kılganda kaydan tavcıdı. Kıyalladın, mizim okup geçti. Ün kuyuşup argay burçta otursak, üydün içi eristep tecidimdi. Hiçbir üydü anday hırsız çalmasın. Hiçbir bala anti başlı salmasın. Enileri mezgili çok kuşaydım. Atalara beşiklerime kalmasın. Senden midim? Kalmadık paylı. Bir bize biz bütkül ayılgaydırım. Murdağdan nigese köpsüyeli. Kelip kalçı, apake var kayrıl. Apake var, dıra kalçı kıyına var. Cırap biraz tıntıp kalsın tuyuna var. Attı gidin andan ardaktan. Andan nasıl gireksiyle var. Ülük canım, gerat kalda bulup, çurkayla levletmediğinden çıkılıp. Göründü ka görsetçi bir güç olsa. Gökürögüm, Osman ile tıkılıp. Gül zamanda cam açık o çapanı. Eğer kimderi barıp tavası apanı, aksakaldı kariyalarına avat beri, ağa versin tezkerince vatana. Eğer de kim öz elesini unutsa, al kabulsun kırsıklardan bağrına, demek kalsın atalardan, enelerden karına.